voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Lallianmawia Pachuau in Keimah vangin tila sakha guitar Perhdan kan zir ho le don ni ama sabera chuan Lallianmawia na asakna ki F sharp kha karon soi zoi nga anuwa i topain kan la don ni i topin kan lak don chuan all sum don bi ka ma se Capo hi second fret a karon vo don na chuan i in kan la thei don chi ani ma sabera chuan original chord a chuan F sharp in la asanga B athiam a C sharp minor a D sharp minor 6th fret a hian chuan 4th fret a hian G sharp minor chuan 7 chord hi pahnih kan hmanga F sharp 7 atira kan lak na F sharp kha kan hetanga kunjungte da son khan F sharp 7 chuan B7 kan hmang bukang B kan meta thiam B kan lo meta alai da son khan B7 ani mai a chuan kan strum dan tur hitin kan strumang abul changa top thlengin I kan lak pon ti thawin kan strumang down down up ti khana down down up ti hang kan strum chuak vekang na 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 B7 kan lut na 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 tikhan original chord a chuan kan Perhdan ni har sadau mai thei chu wangin I hian karon soi don tina ni chu I in kan langa asanga E athiama B minor a hian C sharp minor heta hian 4th fret a khan ma chuan F sharp minor E7 kan hmang telanga E kan meta kuzung u da son khan E7 a chuan A7 E kan meta kan mena alai khada sonin A7 heta po hian down up khate strum le khani mai original nen karon play kop don awang Capo second fret a karon vo lenga boina turom lova Capo nei lo po khan I top in emo F sharp top khan asak pui thei ti ha kan shadon nya chuan uluk den lo ngai thlale don nya